Hér er Maríu, hæna, sem er aldeilis á réttum stað á Sardalju. Þegar hún er sko grá lúsug. Það var aldrei sé af lúsugt blóm. Þetta heitir að vera lúsugur. Blessu plantan. En maríuhænurnar eru rosalega fljótar að komast á bragðið og bara það sem ég sé hérna svona í fljótu bragði og er þó nokkuð mikið af þeim hérna. Hérna er ein. Og hérna eru aðrar tvær. Og svo sjáum við að þetta er alveg bara rosalega lúsugt.